Hello. Tuni-in ah a damkim tek dingin ah hong lamen ning. In ah lungsim tawldamna, kha tawldamna, pumpi tawldamna Topa'n hong pia ngiat hen la, lungsim kha pumpi cidam lo mite tungah Topa'n ah suahtakna le damna a sawt lo hong pia ngiat ding cih lametna tawh Jesu min tawh thupha kong pia ngiat hi. Tuni kikup ding pen bang hiam cih leh, gupkhiatna, Jesu Gumpa le Honpa a sanna taktak koici dan hiam cih pen tangthu tomno tawh kikum khawm ni maw. In ah hih pen gospel panin ah, gospel ka paina pan ah ka zak hi in ah, ka ciapteh theih dan in ah hong gen ding, in thupi sa le manpha sa in ah, hong hawmsawn nuam hi zaw ing in ah, no i theih dan tawh kibat kia le nong telsiam un la, hehpihna tawh no na theih dan tawh a kibat kia le no i theih dan zong kong comment thei hi uh teh ci hong gen nuam ing. Kei hong thei nai lote a ding, kei ka min pen Lia Lun Leuh hi. In ah ka page, ka Facebook pen hong follow sak un la, in ah video kong bawl ciangin ah hong etsak, hong like sak ahi zongin ah hong share sakte khempeuh tungah ka lungdam mahmah ci hong gen nuam ing. Tua leh i tangthu ah lut ni maw. In ah gupkhiatna ngahna, Jesu Gumpa le Honpa sanna pen bang tawh kibang hiam cih leh ganhing nam thum tawh kibang hi ci maw. A masa ganhing pen bang hiam cih leh gul, snake maw. A masa ganhing pen gul hi in ah, gulte pen amau i a vunte uh laih zel ahi ve. A vunte uh kikhek zel in ah, kum khat ah li vei thum vei ci dan khawng ah a khek hun hong om zel maw. Tua pen bang dan hiam cih leh thu um mi pawlkhat Gumpa le Honpa sang kici napi in ah amau pen a vun uh kikhek e maw. A vun uh kikhek in ah, tu sungte hong um mahmah dan ah hong om in ah a sawt lo ciangin ah amau pen thu um lo ahih kei leh mi lam, a lamdang mahmah dan ah hong om in ah amau i upna pen kipaisuak lo hi ci maw. A nihna bang tawh kibang hiam cih leh, thankik, innhik hi zaw hia, thankik hi zaw hia, khala a kilaihlaihte maw. Tua tawh kibang hi ci. In ah pawlkhat thu um mite pen, a thu uppih mite tawh om khawm le uh la, a thu um mahmah ding tawh dan ah hong om in ah, gentehna a pualam ah paikhia in ah bar khawng ah, night club khawng ah pai hi leh la, amah i thu upna nusia, amah i gupna sang a kicihna nusia in ah a bar sung mah nuamsa cih dan hi in ah amah a om omna tawh kituak ah amau pen a khala uh kilaihlaih maw. In ah a kikholhpih mite pen mihoih ahih leh amau zong mihoih hong piang. Amau a kikholhpih mite pen misia ahih leh misia hong piang. Tua dan ah amau a khala a hihna uh kikhel pahpah, kikhel pahpah, kikhel pahpah hi ci maw. In ah a tawpna bang hiam cih leh, bang ganhing tawh kibang hiam cih leh, hih pen a thupi pen hi in ah, in ah bang tawh kibang hiam cih leh, pengpelek tawh kibang hi ci maw, butterfly. Butterfly tawh kibang hi ci. Bang hang hiam cih leh, butterfly a cih pen lungno caterpillar pan a hong kipankhia maw. Lungno pan a hong kipankhia. Tawmtawm ta hong kilam toto, hong kilam toto. Tua khit ciang a, bang a leh pawlkhat kikhelnate pen Kha Siangtho in hong khel dan kibang lo maw. Pawlkhatte pen gupkhiatna, Gumpa Honpa a sang lian a leh Kha Siangtho in thakhat a, a gamtatna, a lungsim a vekpi a khel pah om. A hiang pawlkhatte leuleu Kha Siangtho in damtaka khel, a damtaka hei in ah gupkhiatna a ngah lian vua leh amau pen tua a gamtatna uh kikhel zo pah lo, a hiang hoih toto, hoih toto kiamsuk cih om ngei lo. Tua dan mah a caterpillar zong amah lungno hong hi phot in ah, lungno hong hi phot in ah damdam ta hong kikhin lutlut. In ah tua khit ciang a hong khang toto, hong khang toto, hong khan toto ciangin ah bang piang hiam cih leh butterfly hong piang. Butterfly hong piang den a i cih dan a pianthakna pen, a piangthak taktakte pen hih dan a hong kikhel ciangin ah a gamtatna uh a kilaih pah lo hang. Khat khit khat hong kilamdang, a gamtatna hong kilaih toto, hong kilaih toto. Tua ciang a thupi mahmah bang hiam cih leh hih pengpelekte pen, pengpelek a suah khit ciang a cik mah hun in ah, caterpillar lungno piang kik ngei lo. A cihnopna pen bang hiam cih leh Jesu tawh a tonkhop khit ciang a nun lui a pai kik ngei lo. Jesu Gumpa le Honpa a sang khit ciang, a gupna, a sanna, a tel mahmah khit ciangin ah amah i nun lui, a gamtat siatna lui ah pai ngei lo. Ci-in ah tua i ganhing snake le gul le i thankikte dan a maw, i thankikte dan a amau khala kilaih ziauziau lo, a vun uh khek ziauziau lo. In ah At least amau pen i a kikhel pah kei zongin ah kikhelna hong om hamtang. Tua a kikhel khit ciangin ah cikmah hun ah pen a bek a nunlui ah pai kik ngei lo ci-in ah ken tha ngah mahmah e maw. In ah bang hiam cih leh pianthakna taktak cih pen Pasian in ah gamtatna hong kal hi lo maw. Ahi hangin ah Jesu Gumpa le Honpa i sang khit, Kha Siangtho i sungah hong luah khit ciangin ah bang hong piang hiam cih leh i sung in ah Kha Siangtho deih loh, Pasian i deih lohte pen kideih nawn lo. Tua ciang kizui nuam nawn lo. A na taka hong kisawl hi lo napi in a lulua en zui nuam nawn lo hong hi zaw e. Tua i gen nopna hi in ah i lungsim sungah pen i gupkhiatna, mate, i no a man lo ka cihna hi tuan lo, ahi hangin ah ei i upna sanna, Jesu Gumpa le Honpa i sanna a man taktak ahi a leh pen cikmah hun in ah i nunlui ah kipai kik nuam ngei lo cih khat pen hih tung panin ah hong kimukhiatsak ka hih manin ah tha ngah mahmah ing. Hih tengah i hong en mite maw, no zong na gupna uh, na gupkhiatna uh hoihtak na kisittel un. I no a man hi, man lo hi hong ci hi keng, ahi zongin ah ni khat ni ciangin ah ei koi teng tung ding cih pen nang i khamuanna koi ah om hiam cih pen gupkhiatna Jesu Gumpa le Honpa na sang le na sang loh tungtawn ah hong kinga ding ahih ciangin ah kisittel ni. Khat veivei ciangin ah pawlkhatte gupkhiatna ngah lo pipi ngah kisa in ah a ihmu tampi tak om. In ah pawlkhatte pen in i leitung nopsakna tungah sungah kibual in ah ahi hang amau pen i Gumpa le Honpa pen 100% a sa, vantung gam tung ding kisa. Ahi amau pen a thei lo na hi zaw maw. In a thei gige a tua dan a ngaihsun hi lo in ah tua dan a i kha ihmu i hih loh khak, i hih khak loh ding pen ken hong deihsak mahmah e maw. Tua ahih ciangin ah hih tangthu tungtawn in ah tha ngah dingin ah hong lamen ning. In ah no zong khatvei na kisit kik un. In ah nang i gupkhiatna a man hiam? Jesu Gumpa le Honpa na san dan a man hiam? In tua khatvei kisit kik ni cih hih teng pan tha hong pia nuam ing. No pen thu hong hilh nuam a, hong sai nuam hi lo hi. In ah kong deihsak manin ah hih dan a hong hawmsawn hi zaw ing cih hong gen nuam ing. Ka lungdam. Topa in ah a itna tawh hong tuam hen la, na paipaina vok Kha Siangtho in hong tonpih ngiat ta hen cih hih teng panin ah thupha pia in thu hong ngetsak ngiat ing. Lungdam. Topa thupha.